Croeso i chi gyd i'n gwasanaeth yn awr yn ystod yr wythnos fawr. Gadewch i ni ei addoli ef hefo'n gilydd. Mae'n testun heddiw yn dod o yr Efengyl yn ôl Luc, y 4 bennod ar 20, a'r 10 adnod ar 20. Hanes byd enwog y ddau ar y ffordd i Emmaus. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy. Cymerodd y bara a bendithio a'i dorri a'i roi iddynt. A gorwyd i llygaid ac adnabu asant ef. Mae hanes y ddau ar y ffordd i Emmaus yn stori feiblaidd sydd wedi anfarwoli ar draws y byd wrth gwrs. Dau ffigwr digalon sydd yn yr hanes hwn, Cleopas a'i gyfaill. Gobeithion y ddau wedi chwalu'n deilchion. Yr Iesu yma oedd wedi newid i bywyda cymaint. Yn wir, roeddent yn argoeddiedig mae hwn oedd yr un oedd am ei harwain i ryddid. Ond roedd y sawl oedd mewn awdurdod wedi ddedfrydu i farwolaeth. A dyna fo, i breuddwydio nhw wedi chwalu. Ar y daith i Emmaus, fe ymunodd dyn ar y siwrna. Gŵr bonheddig, dyn diarth i'w tyb nhw. Ac eto mi oedd yna rhywbeth o gwmpas hwn. Rhywbeth arbennig yn ei gylch, ac eto doedd yr un o'r ddau yn ei byw yn gallu rhoi bys ar y peth. Yn y diwedd, a'r dyn diarth wedi derbyn gwahoddiad i aros ar yr aelwyd efo nhw. Wrth iddynt swpera, ar doriad y bara, adnabu asant ef. Yr Iesu oedd hwn, yr Iesu atgyfodedig. Wrth sôn am dorri'r bara, mae'n naturiol i ni gyffelybu y weithred yma ar cymyn. Ond pryd o fwyd cyffredin oedd hwn, cofiwch. Pryd o fwyd ar yr aelwyd. Wrth i'r dorth gael ei rhannu i borthu dynion digon llwglyd, o amgylch y bwr byddent adnabod yr Iesu. Cofiwn felly, ffrindiau, nid yn unig wrth y bwrdd cymyn, da ni ym mhresenoldeb y Crist, ond wrth y bwrdd bwyd. Yn wir, allwn ni ddim i gyfyngu o unrhyw fan, neu unrhyw sefydliad arbennig. Mae'n llond y nefoedd, llond y byd, llond uffern hefyd yw, llond tragwyddoldeb maith ei hun, di-derfyn ydyw Duw. Yn ystod cyfnod y Covid, credaf bod llawer o bobl wedi deffro o'r newydd i'r ffaith na allwn osod ein bywyda crefyddol a'n hanian ysbrydol mewn bocs fel tai, a throi ato pan mae'n gyfleus i ni. Fedrwn ni'n gwneud hynny. Does a ddim cyfyngu ar ei gariad ef. A gyda phob gair caredig, pob cymwynas annisgwyl, da ni'n dangos ffrindiau nad oes ffinia ar wyneb y ddeiar yma all atal cariad y Crist atgyfodedig. Allwn ni ddim. Cawn bob un ohonom brofi o gynhaliaeth y Duw holl bresennol bob eiliad o'n hoes. Sylweddoli hyn, deffroi hyn, dyma'r gamp. Wedi cymryd i le wrth y bwr bwyd gyda hwy, cymerodd y bara a bendithio, a'i dorri a'i roi iddynt, a gorwyd i llygaid ac adnabu asant ef. Mae'n fyw, mae Crist yn fyw yn awr.
I gwmni gaf a'i glywed na farddyrus daeth y llawr. Mae'n fyw i achub torf ddiri, os gofyn rwyd sut gwyddos ti. Mae'n fyw'n fy nghalon i. Mwyn i enw. Amen. Gadewch i ni weddio. Dilyna fy migael drwy foes amarch a gwradwyd y byd. O Dduw a Thad ein harglwydd Iesu, dilynwn di bobeiliad o'n hoes ym mhob amgylchiad, oherwydd heb Dduw, heb ddim. Fel y ddau ar y fforiau maes gynt, yng nghanol troeon yr yrfa o arglwydd, rhwng ddiolch i ti am y foment honno pan bydd y ffaith nad ydym yn wynebu'r daith ar yn pen yn hunain, o'r diwedd yn gwawrio arnom. Cymell ni yn ein byd ansicr ac yn wastadol o Dduw i ymddiried yn dyfab, nid pan mae'n gyfleus i ni, ond o ddydd i ddydd, yn wastadol. Bendithion ni oll ym mhob man yn ein byd ansicr. Y Pasg hwn o arglwydd ac yn wastadol. Canis fe fynnwn hyn oll yn enw ac yn heiddiant Crist Iesu. Yr hwn yw'r atgyfodiad a'r bywyd. A bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân aros gyda ni oll, o'r awr hon hyd yn dragwyddol. Amen. Diolch.